Bonjour les amis. Alors aujourd'hui, je vais vous parler d'un barbecue light. Barbecue et light. Déjà, ça va pas trop ensemble, ça c'est pas de la même famille. Barbecue et light. Enfin bref, je fais une spéciale dédicace à mon collègue Anthony qui m'en a parlé la semaine dernière. Donc, c'est quoi pour vous un barbecue light? Pour moi, barbecue, c'est synonyme de grosses côtelettes, de merguez, de salade de riz, de salade composée, vous voyez, avec de grosses saucisses et tout. C'est pas light du tout un barbecue. Mais bon, bref. Donc, d'abord, je vais vous parler vite fait de mon petit jasmin. Regardez, c'est un jasmin que j'ai apporté de Tunisie. Et regardez comme il a grimpé. J'ai de la chance. Ce jour-là, la douane m'a laissé passer avec un tout petit jasmin. Donc, quand les gens entrent chez moi, ça sent bon le jasmin. Regardez, moi je vous conseille à toutes les personnes qui vont dans un pays exotique, ramenez un mini jasmin avec vous et plantez-le. Et regardez comme ça pousse. C'est joli comme tout. Enfin bref, revenons-en à nos moutons. Donc barbecue light, c'est quoi barbecue light? Eh ben les amis, un barbecue light, c'est un barbecue au poisson. Au poisson les amis. C'est pas une bonne idée ça franchement pour changer, pour garder la ligne avant l'été. Ce serait quand même bien d'arrêter de manger les grosses côtelettes là, le gros merguez, les grosses saucisses. Un peu de régime, ça ferait du bien à pas mal de personnes. Mais bon, mais bon, mais bon. Alors, moi, ce que je vous conseille avec le barbecue, c'est de faire une bonne petite salade tunisienne. Alors, c'est très facile. Vous mettez des concombres, de l'oignon, des tomates, un petit peu d'huile d'olive, un peu de citron, un peu de menthe séchée, vous voyez si vous en avez. Et voilà, une bonne petite salade tunisienne avec le barbecue light. Et puis pour le poisson, très simple, vous prenez un bon poisson, vous mettez un peu de cumin, un peu d'épices comme ça, un peu de sel, poivre, tac tac, un filet d'huile d'olive et vous mettez ça au barbecue. Alors moi je vous conseille vraiment le barbecue au charbon, hein. Ça n'a pas du tout le même goût que le barbecue électrique. Mais bon, après chacun fait comme il veut. Voilà, et ce que je vous conseille aussi comme dessert, c'est de faire des belles tranches de melon et de bons morceaux de pastèque bien rouges. Ça, c'est un barbecue light. Et voilà, donc les amis, je vous souhaite un bon appétit et vous dis à très bientôt. Au revoir.